Saludi a totus e beni agataus cun Trassas, spaciadas is festas, andaus a s'amostai cumenti fai una trassa de colori birdi. Andaus a ponni una basi in totu sa cara, una crema chi ndi bogat po cumentzai is difetus, idratat sa peddi e cumentzat a donai una basi po is belletus chi andaus a ponni. Passais a si ponni una tinta de basi fluida cun sa spugnetedda e dda poneis in dogna tretu de sa cara, cuidendi beni innui si nci ponit su nasu, sa brabita e totu is umbras de sa cara circais de ddas amontai cun custa tinta de colori. Su colori dd'eis essi scerau segundu su coloriu chi teneis in sa carri de bosateras. Cun sa spugnetedda andais donendi custus corpiteddus ligerus cumenti fait Valentina e lassais limpius is murrus e is pibiristas. In totu is atras partis andais a ponni sa tinta de su colori chi prus s'abarrat beni. Valentina at scerau unu colori craru, ca sa carri sua tenit custu coloriu e duncas depit essi su prus possibili simili a su colori de sa carri de sa cara. Spartzinai beni beni in dogna ladu su sa tinta fluida chi spartzinais cun sa spugnetedda e passais a si ponni su currigidori de is ogheras po acabai de amontai s'umbra lègia asuta is ogus. Moi cun sa spugnetedda andais sempri cun custus corpiteddus lèbius lèbius po nci ddu fai aciupì de sa carri. Si moveis fintzas de asuta is ogus e pigais sa prumita e andais a si ponni sa cipria, cumentzendi giustamenti de is ogheras innui eis acabau de ponni su currigidori e passais a dda ponni in totu sa cara po ndi bogai su sa luxi chi abarrat a pustis de ponni produtus in crema e chi sa peddi torrit opaca cumenti fiat antis, ca no ddi dexit. Immoi cumentzaus cun is ogus, andais a ponni una basi crara in crema in sa pibirista e sceti in sa pibirista, in s'aturu ogu fadeis su matessi. Imperendi is didus ca funt callentis s'agiudant a dda spartzinai e passais a si ponni un'umbrita birdi crara in sa parti arta de sa ponidura 'e s'ogu, duncas intre sa pibirista e s'arcu de is subracillus. Cun unu pinzellu andais a si ponni custu birdi craru. Ponendisì in sa ponidura 'e s'ogu e fendi sa punta in s'acabu de s'ogu cumenti a sempri. Cun unu pinzellu limpiu andais a sfumai e a spraxi beni su belletu, circhendi de lassai limpia sa parti de aintru de sa pibirista e s'arcu de is subracillus. Feis su matessi in s'atru ogu, bieis ca Valentina cumintzat de sa coa, si ponit in sa ponidura 'e s'ogu, in sa pliga 'e s'ogu, e andat ponendi cust'umbrita birdi craru. Cun su pinzellu limpiu, partendi de sa punta 'e s'ogu, tirais conca a foras e ddu spartzinais beni po chi sa sa peddi ndi dd'aciupat po beni. Castiai chi is dus ogus funt che pari, chi ddu at prus produtu in unu ogu ndi ddu bogais cun su pinzellu e ddu poneis in s'atru e passais a si ponni un'umbrita colori birdi smeraldu in sa in totu sa pibirista. Unu birdi craru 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 craru. Ddu poneis in totu sa pibirista, innui antis eis postu su biancu, e circais de ddu sfumai cun su birdi craru chi eis postu antis. In sa parti de mesu andais a ponni unu birdi prus allutu, prus coloriu e cussu puru de su biancu andais a ddu sfumai conca a foras innui antis eis postu su birdi oscuru in sa ponedura 'e s'ogu. Aciungei unu pagu de cust'umbrita birdi in sa parti a cabu e fei su matessi in s'atru. Andais a ponni custu birdi allutu circhendi de ddu sfumai cun su craru de sa punta 'e s'ogu e s'oscuru de sa coa. Duncas depit arresurtai in sa parti de mesu de sa pibirista. Imoi pigai unu pagheddu 'e biancu e andais cun sa cun d'unu atru pinzellu, andais a aciungi unu pagheddu de biancu e circais de sfumai. In sa parti de acabu andais a si ponni unu un'umbrita birdi prus oscura chi partit de sa pliga 'e s'ogu, innui s'ogu si nci ponit in s'ossu, e sa coa. Duncas andais a tenni sa pibirista chi partit de su birdi craru craru, birdi allutu e birdi oscuru in sa coa, circhendi de fai custa punta chi fait is ogus unu pagheddu a mendula chi feus dogna borta. Su matessi fadeis in sa feis in s'atru ogu, parteis de sa ponedura 'e s'ogu, de s'acabu, tirais conca a foras e andais fendi custa punta, disenniendi custa punta chi s'aciungit a is pibiristas de susu de s'ogu. Aciungei chi serbit e sighei disegnendi custa flecia o punta chi acabat su disignu 'e s'ogu. Imoi passais a si ponni unu pagheddu de lapis nieddu e partendi de mitadi pibirista andais conca a foras. Sighendi a fai custa flecia o forma de mendula chi dexit meda a s'ogu e a sa mirada e chi agiudat puru a fai prus grussas is pibiristas. Cun unu pinzellu sfumai su lapis. Ca su traballu abarrat mellus. Partei de mitadi ogu e andais conca a foras circhendi de sighiri sa punta chi eis giai disignau una pariga 'e bortas siat cun s'umbrita che immoi etotu cun sa su lapis. Passai a s'atru ogu e partendi de mitadi, prus o mancu de de su de sa parti 'e s'ogu chi tenit su colori e andais conca a foras fendi unu tretixeddu chi allonghit s'ogu e ddi fatzat una spetzie 'e coa. Non si preocupeis chi si bit innui partit sa su lapis ca cun su pinzellu andais a ddu sfumai po beni e non s'at a biri prus su tretu 'e s'aciuntura. Unu pinzellu fini fini e andais tirendi po chi su lapis si scallit po beni e si sfumit. Imoi passais a si ponni aintru 'e s'ogu unu lapis birdi. In sa parti de giossu de s'ogu. Unu bellu birdi erba chi poneis in totu sa parte 'e giossu, circhendi de ndi dda fai fintzas a bessiri unu pagheddu a foras e dda poneis in s'atru ogu puru. Essendi unu colori unu pagheddu dificili a ponni, tocat a ndi ponni una bella cantidadi po chi si biat e ndi ddu fai bessiri fintzas unu pagheddu a mesu is pibiristas po chi si biat su colori. Ddu poneis fintzas in sa parti de aintru de sa de sa parte 'e susu de s'ogu, sceti in su cumintzu, innui antis no eis postu su lapisi nieddu e si firmais pretzisamenti innui cumintzat su lapisi nieddu in foras. Imoi passais a si ponni un'umbrita bianca asuta 'e s'arcu de is subracillus po ndi pesai sa forma e po fai s'ogu prus ampru e donat fintzas luxi a totu sa cara. Ddu feis in s'atru ogu puru, ponendiddu in totu sa parti asuta 'e s'arcu de is subracillus e passais a si ponni su mascara in is cillus pibiristas de susu e de giossu. Sa cantidadi de mascara chi poneis est segundu su prexeri de bosàteras. Passai a s'atru ogu, sighendi sempri is movimentus chi Valentina s'amostat, duncas parteus de sa basi e tiraus conca a susu. Circhendi de incurbai unu pagheddu sa conca po mellus biri su traballu chi seu fadendi e cun sa puntixedda de sa scovita andaus a ddu ponni in sa parte 'e giossu puru. Moi passaus a si petonai is subracillus cun sa scovita fata aposta. Si poneus unu pagheddu de umbrita colore castàngia opaca chi s'agiudat a defini is subracillus e a ddus prenni, torrendiddi a donai a ddi donai su colori issoru, sena chi siant tropu oscuras ca no si depint biri prus de tanti in sa cara, depint essi nareus in armonia cun is atras partis de sa cara. Feus su matessi in s'atru ogu, cun custa umbrita colore castàngia opaca, preneus in sa parti grussa e tiraus conca a sa parti fini e circaus de ddi torrai a donai su colori issoru. Passaus a si ponni su fissadori chi tenit sa scovita sua e ddu feus in is dus subracillus petonendi e spraxendi su fissadori gel. Acabau custu torraus a petonai po ndi bogai su produtu in prus. E po assetiai su fissadori. Su matessi feus in s'atru ogu, in s'atru subracillu. E assetiaus totu is piliteddus de is subracillus. Passaus immoi a si trassai is trempas. Andaus a si ponni una crema colore castàngia e cun sa parti fini de su pinzellu andaus a si fai unu tretu asuta 'e s'ossu 'e sa trempa. Feus su matessi in s'atra parti, ponendisì asuta 'e s'ossu tiraus unu tretu chi partit de sa de sa s'arrenconi de is lavrus e andat conca a sa parti arta de is origas e In susu, prus in pitzus de custu tretu chi eus fatu, andaus a si ponni unu fard arangiau, est a nai unu colori chi tirat a s'arangiu. E passaus a si trassai is lavrus. Andaus a si ponni unu lapis colore castàngia po disignai Totu s'ingìriu de is lavrus, unu colore castàngia oscuru o cotu. Cumentzaus cun sa parte 'e susu e passaus a sa parte 'e giossu, circhendi de fai unu tretu paris e de donai a is lavrus sa forma chi prus agradesseus. Immoi preneus cun custu lapis po murrus colore castàngia cotu, circhendi de lassai sa parti tzentrali sbodia. Su matessi feus in su lavru de susu, circhendi de lassai Asseliu su disignu chi eus fatu in giriu. Andaus conca a intro prenendi cun custu colore castangia totu in giru de sa linea e de su o de su tretu chi eus giai fatu lassendi sa parti de aintru sena nudda. Circheus de donai su matessi grussori a susu e a giossu e immoi pigaus un'arrobiteddu po murrus colori arangiu e cun unu pinzellu andaus antis a ddu ponni in sa parti chi est abarrada limpia, cumenti eus prenu custa parti andaus a sfumai su lapis colore castangia po chi is dus coloris s'amesturint a pari lassendi s'oscuru in s'oru e su craru in su tzentru. Passai de una parti a s'atra de manera chi su colori si sfumit in sa matessi cantidadi in dogna parti de is lavrus. Pigai un'atru pagheddu de colori arangiu e andai a fai sa parti 'e susu. Si poneis in pitzus de su lavru e tirais conca a su lapis circhendi de sfumai custu oscuru cun su colori arangiu bellu biu de s'arrobiteddu. Sigheis sfumendi fintzas a candu s'oscuru est dilicau e beni amesturau cun su colori arangiu. E circhendi de lassai is partis oscuras che pari. Immoi andais a si ponni unu pagheddu de luxi. Sempri colori arangiu. Unu colori arangiu meda dilicau chi luxit e chi donat custa pinta bellixedda a is lavrus. Circai de ddu ponni in dogna ladu. E su traballu si praxit, si bideus cun trassas.